Molweni, siyanamkela kwinguni culture. Ukuba uyavuyela ukufunda ngembali yase-Afrika, inkcubeko kunye namabali afihlakeleyo ezizukulwana zethu, ke ukwindawo efanelekileyo. Ungalibali ukucofa iqhosha usubscribe ukuze ungaphoswa nayiphi na imbali. Amabomvana, amagebe, amatshezi, uTenza, uFakade, uSaliwa, uJalamba, uSkhabela, umqalo ngangenduku, uNjilo, uNdela, uNeneza, inkonjane emnyama eBhabhemafini, iinzwana zakwabomvana, inyoka emnyama eqanda iziziba, umkhonto, umalala nentombi ivuke ithi bhuti ndizeke noma kungeshumi lesheleni. Iinkosi ezingazange zibuthenga ubukhosi, izinto ezityhafileyo ngathi zidla umcuko. Amabomvana aphuma kuNomafu. uNomafu ngowendlu yasekunene kaSibiside. Indlu enkulu kaSibiside nguNjanya, yena uNjanya uzala uMpondomise, uMpondo noXesibo. Loo nto itsho ukuba amabomvana ayazalana namaMpondo, amaMpondomise namaXesibe ngokwemveli yawo. uNomafu wazala uNgwanya kwindlu enkulu, ekunene wazala uBomvu. Kwindlu yaseQadini uzele lendlu evela esizweni samaSwati. uBomvu kwindlu enkulu uzele uNyoni emnyama. Wazala uNjilo kwindlu yasekunene. Lendlu kaNjilo kuvela isizwe samabomvana. Isizwe sikaNyoni emnyama kuthiwa ngamaBomvu, sifumaneka phaya KwaZulu-Natal. uBomvu uzele uNjilo. uNjilo wazala uMgweda. uMgweda wazala uDibandlela. uDibandlala wazala uZwetsha kwindlu enkulu, ekunene wazala uMsinda. Emva kokubhubha komfazi kaNjilo, umzukulwane wabo uDibandlela wala ukuthumela ngokwesiko iinkomo zesikizi kuyisemkhulu. Oku kwakhokheleka kwimpikiswano enkulu. uDibandlela wemka nesizwe sakhe kunye neenkomo wayokuzinza emaMpondweni. Amabomvana ahlala emaMpondweni de kwangonyaka ka-1837 emva kokufumana iimfazwe zezizwe ezingama200 eminyaka. Amabomvana agxothwa emaMpondweni asiwa kwiindawo ezisempuma yomlambo iMbatshe, kuquka nommandla wogcino lexwebe. Ngaloo mhla bazifake phantsi kophiko lamaGcaleka. Ikomkhulu lamabomvana liseGuse, phantsi kwendlu kaJalamba, kodwa indlu eyaba nethamsanqa lokubekwa ebukhosini nguKumkani uYintsa kaPhalo. Wayinika umhlaba waseXhorha ukuba iwulawule, emva kokuba amabomvana ebaleke imfazwe phaya namaMpondo.